Si tu ne m'as pas vu faire la tournée des sépultures, au jour de la Toussaint, c'est que j'étais grippé, je t'assure. Et au mois de novembre, courir entre les courants d'air, de cimetière en cimetière, c'est comme ça qu'on ne passe pas l'hiver. C'est pas que les fleurs soient chères, ni le cimetière trop loin, si je ne te rends pas visite aussi souvent qu'il se doit. C'est que je me dis que tu n'as somme toute besoin de rien, que tu dois te plaire dans ton trou puisque je vois que tu n'en sors pas. Et puis pour toi qui aimais les fleurs, quel gâchis imbécile, quelle tristesse serait de les voir faner dans leur peau. Alors que tu te décarcasses à faire de l'engrais fertile et que je ne peux même pas jardiner l'humus de ton caveau. Mais ma chair a disparu depuis que tes os sont sous terre. Ce n'est pas dans ton cimetière que je te retrouve, crois-moi. Quand je pense à ces fêtes que tu m'as offertes de ta chair, ce n'est pas ce petit trou austère qui me fait le mieux me souvenir de toi. Je te laisse et j'espère, comme dit la forme consacrée, que tu reposes en paix, même si je ne m'en fais pas trop. T'étais pas bien épaisse, t'as pas dû être trop emmerdée, bien longtemps par les vers, ni non plus par les escargots. Mais je présume qu'ils ont quand même conclu au festin. Non, t'étais pas bien grosse, mais quelle pièce de choix. Ils ont pas dû chipoter à te croquer les fesses et les seins, sans compter qu'après tout, c'est toi qui offrais le repas.